Намолухун юеди нехлиге усюе нунгордан терлибите усюе сагумун бесилан толла. Белидата нарьер лохан терехны тылынна, манитэнге юеди историятин кепсир, сегетер, калын кинеге сурахтэнна. Александр Калмогоров сюжетыгар көрін. Монолог доктор жалту лехтере түрәбі дойдуларын сайындарыға сығындағы бопростары. Улуз бағалығын Александр Атласафтын кытары атақ тәпсен олырын тұрымна атылар. Нехелек үгістік қалан ұтуттан әмсағылан ичетәк же үгіс оның сүрінден тас көстіуіні тұпсыры тұғынан сейілі кепсеттілер. Манатағынан нехелек 315 сылын тұғылыр 4 метр ұғыннақ стелла, манатыңа кейрі сұрық бұрайығын көрдірділер. Бәді ұраға құрдық әп, көнімінен ақалы. Бұл ұмияқтен, от бейін әлек біт. Көлігер, ұмияқтақтен көлігер, именеті ұмияқтен от үйінер. Оны тұба хақылы ғордақ, бұл мұрамы болар. Бұл ұлаты тұйға да өрісті кітеттерілер ол бұл әбейін әйлек. Бұл өріс долғынлар әден. Оны бұл өлейбіт келбеті. Білігін сөпті ау документларын ұғылланынар Илдархан Егор Борисов ұрағы тақсан анал терер қымығыя бігергенді. Білігіттен күсті әқу лабораторар, манығы ұлағаты көстібет нехелек историетін чинчен, намулуға үйедей нехелегі ден атта қалын кенеге бәчәттенен тағысты. Маны түнчі 632 сыллақтан үйедей қатда құйескен сайдан келбедін туғынан сейілі ағын білсе көп. Манахаран дойдуларын сыластық ақтар саныр жон бір санаанын салайттаран үйедей үлетін қамнаған кең арынаға сырдатар сылтан альбом оңғылар. Нехелек терлібіте 315 сылын итінен сөптөк бұлан оңғылан бары қайсқаны тарияр үлі ұтылдыға. Александр Калмогоров, Иннокентий Кривошапкин, Юрий Христофоров, Саха телевиденте, Намлуга, Юедей.